Retrouvez la lecture du Coran en français. Alors, soyez les bienvenus sur la radio Dunia Web. On espère que vous avez passé une agréable journée. Nous sommes au cinquième jour du mois de Ramadan et nous nous retrouvons comme à l'habitude avec notre fundi, Mahmoud Ali Yaman, qui est pour nous faire notre darsa d'aujourd'hui. Vous pouvez bien sûr poser vos questions si vous le souhaitez et je laisse à Fundi la possibilité de commencer ce darsa. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه والباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وأدخلنا في عبادك الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. Wananya wa Komori, Maislamu, ngariredjeilanao harimwa wo mkontsi wa tsanu, kalifahamu kalidjantawa. Ikao harimwa ye mahadithi ikao ndo rilo nayo, ngaridhukuruo kabisa wo mshindzi wastahiki wo Usilamu ukaziwa. Yaani, nde namna mwanadamu wandzo yake mdru Isilamu wa sabuzi, yabidi yakaye, ili yadjo udjo upratiki, yadjo udjo urumia eza amrishiwa harimwa Usilamu. Riwono ho kabula wo uhayati wakana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla raha idjakaya mtrume. Ridja riwono djana ye suala yoka au Usilamu ndau, au ayi ibada mtrume sallallahu alaihi wasallam yanikiwayo, ilo fardhu rilo ifanya haina wakati, haina usiku, yanikiwayo ilo wadjibu rienshi, ayi ibada ya handani yo ndayi. Hauka ramba uka tsi nde swala, tsi nde zaka, tsi nde tsumu, tsi nde hedji. Idhan djana rikahona ya ibada iyo, au rikaudjibu lo suala iyo, ni mdzima mengoni mwe maswahaba wandzani wa Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikao nde uparwa Jafar ibn Abi Talib, haudjibu ye suala yauzisiwayo ne mfaume Etiopi, ye makati yayo, ho yamuzisa uka, e mtrume wahanyu wa nyumeni woyi, ahadja na ndrongo hindri? Pvahe hakaujibu ye mfaume Mhabasha. Mungu ahimenza riwono kayi jawabu ikana janibu mbili. Hadhukuru namna wakaya kabla raha ye mtrume idja pvenuha, raha idja nikwa utrume. Harudi hadja haonesa izo ikao ndo yawaamrisha ho yanikiwa wo utrume. Wananya wa Komori Maislamu, ngapvo mkontsi raufanya harimwa zidarasa mfupvi zilo harimwa ye mimbar ya Shikomori, basi ngapvo suala rayuzisa. A mwanadamu Mkomori ngudjo djo uka Mrisilamu, bahari hazalwa ni mbaba na mdzadze Maisilamu. Yaani, ho mdru ka Isilamu wa kweli, ndo uka nge Isilamu, ndo uka hazalwa ni mbaba na mdzadze Maisilamu, yapvo automatiquement nge Mrisilamu. Ridjibu suala yuka no, Mrisilamu kana uka Mrisilamu, bahari hazalwa ni mbaba na mdzadze Maisilamu. No aya ya Qur'ani ndiyo yakaujibu suala, hauharaya kabisa ye suala yi. Wananya wa Komori, ngasi harimwa dini. Yo hambwa dini, sha tsi association. Yo hambwa dini, sha tsi mazoea ya kimila, hau ya kimazoea ya kiada. Yo hambwa dini, sha yo kambwa mwafikiano. Yo hambwa dini, sha yo kambwa diplôme rirenga mahala fulani. Ngasi harimwa dini. E dini hindri? Dini Hunu urenga o uhati wahaho jimla unike mndru, umrende uka woyi nde mndru yastahiki umwabudiye. Dini, ngondo wadjirende mtrwana harimwa mfaume. Haizo, ze dini ngizo zindji harimwa she pvandre sha ntsi. Ridja ritsauwa si wandru rihadithiyo pvanu, ritsauwa uka ye dini ya kiislamu, inu nde dini ilo ya kairo djumwa ze dini zilo no wanadamu harimwa she pvandre sha ntsi zontsi. Ye dini ya kiislamu, ndiyo raitsauwa. Rena zari ketsi ritsantsawe dini ya kiislamu inu wananya watukufu. Ngarihundra uka ye dini ya kiislamu inika tafsiri, itowa tafsiri yaho hayati, iridi itowa tafsiri yaho mlao duniani. Namnadje? Ye dini ya kiislamu inu irisomesha uka omkayo hayi hunu duniani, unu tsi mkayo hayi wa mndru kazale dingo mbapvi hanu ike nguvu mzwe nafsi ya mwahahe. Sha unu mkayo hayi wa uhudumu ndrongoo zidjao. Iyo nde heli dini ya kiislamu ya tafsiri uhayati unu. Kaidja tafsiri uka unu hayati wa uvumzi, kaidja tafsiri uka unu hayati utsona za udunga baada pvanu, sha utafsiri uka unu hayati watumo, yaani inu biashara hunu duniani, shinu shindo sha biashara, mndru yahuze, sha ye thamani ngudjo ka unikwayo akhira sha tsi nda hunu. Idhan, ha lugha nyingine, ye dini ya kiislamu inika tafsiri uhayati uka hunu shambani hwadima. Sha ye mavuna, kana ka uka ye makati yanu ngadjo ka uka mahala hundrwa djina. Djizo ye mngazidja amba uka pvanu ngasi uhandzani hunu duniani. Yaani ye dini ya kiislamu inu, inika tafsiri uka uhayati unu, ngasi uhandzani ngari usonyao. Haina mndru ngudjo ka urowa hahe, hwenda ho mdjini. Yapvo ena yasonya kopede, si hwamba kopede, ka mndru usonyo mle, o umrunga umtsotsotsotso, ye mapvadja, ye utaabiha ho urwaya. She yasonya kope fupvi, ye kataabiha. Idhan, ye dini ya kiislamu, isa irisomesha, isa irinika ye filozofi yahayo, uka hunu duniani, hunu tsi mahala ha uvumzi. Hunu mahala hulo hama mli, ngoheyo na usiha. Sha ezilipvwa za hunu, ngaridjo ka unikwazo iho, entsu ridjo henda. Ye dini ya kiislamu, inika tafsiri yaho mlao roho, yahe mauti. Uka ye mauti, wesa, eka uroha hunu, ngowendo harimwa ulemengu wa nyumeni. Yapvo itafsiri iyo mwanadamu hesa haelewa, eka pvatsina uzizimisa ya akili, harimwa madjimale, harimwa tafsiri, ndaho harimwa utafiti hakuu, haina mwanadamu hesa haelewa uka ye dini isa irambia uka uhayati, linu tumo, ye mauti, hunu henda harimwa ulemengu wa nyumeni. Idhan, hahwenda, pvanu ngami harimwa introduction, hadzari tsanga nizo ramba djana, nizo randzo rambe leo. He namna ye ndrume rarumiwayo, idje irisomeshe namna yabidi rienshi. He namna ye ndrume yo yaenshi, irisomesa uka mwanadamu, hodo contrôler, hodo kahashiri nizo yambao, hodo angaliya izo yambao, hodo ishiya izo yambao, kabla ramra djina idja zishiya, zo kairi, bapvo ngudjitundo. Ho mdru djitunda izo yambao, kabla ramra djina idja zitunda, risari rambuwa uka izo ndizo Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaka urisomesha. Ili utsidjwa mba ndrongo, urudi huka wadjibu ufanye nkalizi uzihane. O uhayati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam harisomesha uka ho mwanadamu djitunda ezitrendwa arendao yeye randzi zo kairi kabla raha yedja tundwa. Yo nde maana Umar radhiyallahu anhu yamba ukaya, "حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا." Namtunde, mwanadamu nahasibu, napvime, narenge wizani, yapvime ze amali zahahe hunu duniani, raha yedja sisisiwa uwizani, o wa kweli, yapvimiwa. Sha eka hatrende hadjipvimia yeye. Eka hatrende hadjipvimia yeye. Basi eka hundru ka ngapvo za pvuza, yapvo pvona rattrapage. Sha eka hesa hapvimiwa, pvona amri za sa tsena uka kutsupashia, hau ngandzo urudi urenge ze kilo zahaho urudi uziredjeze. Sha iho nda hunu, Roissy Charles de Gaulle. Iho nda iho hahaya. Sha hosoni mwa Mwenyezi Mungu, eka hwisa hupvimiwa, ihundri hwaka ze kilo zahaho kazidjatimu, angodjo ka uredjei ndahu. Woko kutsina mndru wadunga naye udjo ka udja rudi yarenge eza indjeza, haweza pvunguza, ya utimizize. Idhan, unu msafara pvoko, Mtrume swallallahu alaihi wasallam hasa risomesha uka, hodjipvimia hunu zo kayiri, raha nu mndru upvimiwa, ba usiku uwo pvoka pvana wakati wa mndru shinda yadjirattrape. Idhan wananya watukufu, Mtrume swallallahu alaihi wasallam harisomesha, hele djawabu raliparisa ne swahaba woyi, Djaafar, ukaya o hayati wa mndru isilamu, kabla raidja haka mndru isilamu, ngebidiyo ze twabiya zahahe, zilekele zike ndjema, emirongozi yahahe ipvowe ike mema, ngesela kaze usilamu wo dju. Itso ndizo, yapvo ngukazo ze nguzo za usilamu, harimwa ipasi na umwiso zo sa pvontsi. Wakomori, mengoni mwa usiku, pvaka bwana wa shi Almanyi, ye bwana uwo hasilimu. Basi, hadja hende Arabie Saoudite. Hahondrana na wandru iho. Haono ze twabiya wandru wala walo nizo. Basi raha yedjenda iho hakaudjuwa mbapvi wo usilamu. Eza amrishiwa harumwa usilamu. Na yeye pvo kabula, haka mndru pvoko haka kinyume no usilamu. Sha pvo isa yafanya tsantsa uzi hata yadjuwa usilamu, yenda yaundra izo wandru wafanyao hula, ze twabiya no mwendo. Hadjusema ndza hamba, alhamdulillahi, pvona trende nadjuwa wo usilamu rane djadjuwa ye maisilamu. Hashukuriya Mungu, pvo yatrende yadjuwa usilamu izo uhutadjiyao mwanadamu yaenshi, raye djaona ye maisilamu inamna ikao ndo waenshiyo. Yaani ze twabiya zahe maisilamu za leo, ngizo hule. Nde farka baina heze mbingu ne zipvandre za ntsi. Ngizo hule neze twabiya ya mwongozi wa usilamu yadja nizo. Inu ndo maana pvalo mdzima mengoni mwa wanazioni, wanazioni wakausoma harumwa entsi ya Angleterre. Ye mnashioni wa shi, ye Mngereza, ye Mwangleterre. Basi pvaka wanazioni waili, wala harumwa ntsi za shiarabu, wadja wakausomea Angleterre. Wanazioni wala, wo urongoa shiarabu wo waili, eka ngwao pvadzima. Ye dhwahiri, mndru nguono ke sha watsanganya, mana kwadjaka wala harumwa daula ndzima. Esha watsanganya, waka wanazioni wahandza idini haku. Basi wakaukurubilana haku, wakana mwandzani wao Mngereza. Heni sawa lo wo waili, wahadithiyo, e Mngereza ika uwatsengeleya wo uziya e shiarabu shahao, waka urongoa shiarabu, wo uziya. Warongoa Shingereza, ili wala wadjuwa hwelewa. Wazifanya nkado zindji. Wala Mngereza hamba uka, eza bari ndini, ipvokweni sana mtsengeleyani. Mi humhundra nika mrongoa shiarabu. Nende hudja ngamtsingo shishandje mtru wa Shingereza tsilelewa zo mwambao. Pvao wamdjibu wamwambia uka haukaya idini yahatru, ye mtrume wahayo, hariharaziza, hoka rike wandru wararu pvadzima, owaili wado urongoa lugha pvoko e wararu katsu yelewa. Harumwa edini ya kiislamu, ye mtrume wahatru, hariharaziza hoenshi uhayati ya manduwo. E bwana ula zimhuliya. Hwamba hindri ni, kapvatsi ruhusa harumwa edini yahanyu, ya uka mrongoe lugha mwandzao, ha sababu mndru wa raru utsu yelewa. Ye suala ila, yimshughulisa akili yahahe. Hawambia uka, badi ye dini yahanyu, dini ya kistaarabu, badi ye mtrume wahanyu, mtrume weleo ubinadamu. Izo kweli, ho mndru ukana ena wandru waili, ngwarongoao lugha ngawe pvala kutsuelewa, zo uhoza mbapvi mwanadamu. E bwana ula zimshughulisa akili yatsahe yadjuwe dini ya kiislamu. Haidungu, hahuitunda, na huisoma, hata omwiso zika sababu hasilimu. Wananya wa Komori, ze twabiya za kiislamu, iyo nukutwa raivumbua harimwa mkontsi watrende wa djana. Ramba ukaya zo uvura mndru yatsaha yake karibu. Zo uvura mndru yatsahe yake mwandzani wahe mndru ulo na ze twabiya izo. Idhan, ye bwana oyi hasilimu ha sababu nde ze twabiya wanadamu wao wakanazo. Na mndru isilamu ulo na twabiya mbi, ufungo tsumu za suna nadi, na swala za suna nadi, ko mndru ulo na haja naye yamtsengeleye, yamkurubiye. Djana riwono le shahada. Rishiya uka le shahada, hau riwono uka le shahada, lo kalikubaliwa, bali ye kalidundzwa na ndrongoo. A ndrongoo hindri? أن تحجزك عن محارم الله. Be ka le shahada ngaliuziyao na urongowa nayi. Le shahada ngaliuziyao na udjizoza na makalima mashafu. Le shahada ngaliuziyao na urongowa mirongozi idjo utaabisha udjo ishiya. Ani, ngorongoa mirongozi pvoko, ye mndru ulo bavuni mwaho, imhusu, na ingudjo koze eka ngoyambo. Be sho mirongozi yo kweli, imagine wakati ulo bavuni mwa mndru mwidzi. Ye mwidzi. Hafungwa kaduza uwaza ndro piya ngwadjo ka ye mwidzi. She mirongozi yo pvo uyambao ngukozo, ngazimodhiyo, o usilamu kotsu ruhusu udjwamba mirongozi hama ndiyo. Le shahada la kiislamu kalitsu ruhusu udjwaudhi mndru mwidzi hau udjwamwambiya uka pvanu we mwidzi. Le shahada la kiislamu kalitsu ruhusu udjorenda mndru mwanadamu, tsi mpaka mndru islamu, urende mwanadamu nayi. Le shahada la kiislamu, ho kubaliwa halo, ngandzo udjiziye na mirongozi mi, udjiziye na zitrendwa zi. Izo ndo razandisa djana, harimwa ze nguzo za usilamu. Leo, ngaridungiyao, hawelila usoni, ritsahe rirambuwe e nguzo ya pvili ya usilamu, enda ipvi, nde swala. Wananya wa Komori, nde swala. Aye swala ngiyo daraja hindrini, oharimwa ze twabiya, ze akhlaki. Oharimwa mdungano wa mdrume na mdrumshe. Aye swala ngiyo na ndrongoo hindrini hari yawo. Aye swala ngiyo na ndrongoo hindrini, oharimwa wo mdungano wa mwandzani wa mwadjulana, mwishilizanao, mdrume na mdrume, hau mdrumshe na mdrumshe. Aye swala ngiyo na roli hindrini, oharimwa mbaba na mdzadze hosoni mwa mwana. Aye swala ngiyo na roli hindrini, oharimwa mdjomba haho, oharimwa ye mwana ye mdzadze haho, oharimwa wo wa karibu mwaho wa famiyi, hata idje hundre wanadamu wontsi piya. Aye swala ngedjuwao, ngiyo na hazi hindri, nge ufanyao hazi hindri bo mwanadamu wamba ngo swali. Na ritrende ruzise Mwenyezi Mungu randzi, harimwa Qur'ani. Eya riamrisha ye swala. A Mungu ngurambiyo dje harimwa Qur'ani. Wananya wa Komori. Na rilamuhe. Na rilamuhe ba ngarindjiyao harimwa fundo pvoko. Lo fundo nkaya. Na ilo, lo fundo nkaya, fundo nkaya lo tsi djangu. Na ngaridao harimwa fundo pvoko haina mndru hoshinda lowe lo tsi djangu. Hauka ngarindjiyao harimwa swala. Haina mndru isilamu nguiswali, nguifanyo. Wendji waha wa Komori ngarifanyao. Haizo ngamrongozo wandru pvoko ngwaswaliyo. Mwanama uswali. Ngarindjiyao harimwa swala. Ango rambuwe swala ngiyo na muhima hindrini. Ya Qur'an, ngayambao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngwambao uka, إن الصلاة, inna, hatrendeza inna, inna inu, linu kalima pvoko le trende, ngalitriyao nvuu, ezidungao le kalima. Ngalambao uka, hakika, ushahidi wa sabuzi, zo ndrongoo zalawa shaka, zo ndrongoo za msinadi, ukdazi, الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Ndo uka swala, yo uziya ye mndru wiswali, yo uziya mwinyi yo, yo umziya ndrongoo hindri, ndrongoo mbili. Yena mwanadamu uswali ye swala yahahe, ngiyo wadjibu yimziye na ndrongoo mbili. Eu rambwe hadithi inu ndo wa Komori. Tsi raisi wahe daula yahatru, tsi waziri wahe daula yahatru, tsi nde shefu wahe famiyi, tsi nde itswa daho, tsi nde shefu wo mdjini, E mndru rirongozo nde mndru yari amrisha waye amba riswali. Ngurongoa waye, harimwa pvahanu yari amrisha ukana mswali, ndapvo pvapvo ngurirongozo, ngurongoa ha aya nyiro djina mabuka. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Swala iswaliwao, basi yona ndrongo, yona hazi iko ufanya harimwa mndru uiswali. Ne hazi iyo ipangiha ha ndrongo mbili. Ye ndzima yo hambwa fahsha, ya saya yo hambwa munkar. E fahsha isho ndri, swala yo ufanya hazi harimwa mndru iswali, yo humziya na ufanya ndrongo za kishamfu. Na hwamba ndrongo za kishamfu. Yapvo basi, yo ndi ya handani, fahsha. Fahshau, zinu ndrongo zambwao za kishamfu, zinu ndrongo zirendwao za kishamfu. Na pvake mndru yari tafsiri ze mana ya ushamfu. E ushamfu isho ndri. Kapvatsi mndru udjo shinda tafsiri ushamfu ha kalima dzima. Sha kutsamba ushamfu, iho hambiya mwananyaho zidwa ziyi. Ushamfu, iho ukomeya ndrongo za nkudi. Ushamfu, izo nkudi zindji. Ushamfu, izo zina. Ushamfu, iho ulapviza mndru. Ani, ushamfu, haina kalima pvoko, ena ulishiyo, ye utabiha ika pvendza alishiye, bo mbwa pvendza sha ndo na roho zilo ndjema. Sha tsi wandru walingo utsanganyiha wamba ndrongo za kishamfu. Izo ha usikitifu ngwa mndru ngapvo Komori, wo uzifanya. Mkomori, ngondo harende nayi. Harenge mwanamshe wa wandru. Hau mwanamshe, hende harende nayi ndena wandru waume. Hau ndena mndru mme. Hadja tsanganya ndena wandru zahe, ani wandzani wahe. Wakantsi wado hamba, izo warenda, nizo wahamba. Basi wao, wao washamfu. Hauka ngwavumbuwao ushamfu. Omkontsi wahao wa kishamfu. Na mndru mshamfu, yakadjuka mndru uswali, iyo nde Kur'ani ndi yambao. Mndru mshamfu, yakadjuka mndru uswali. Mnyezi Mungu ngurambiya uka, haina mndru uswali, ye swala iyo, yo humtaabisha mndru wala yatsidjo yamba ushamfu, yatsidjo yarenda ushamfu. Muraje idjekeze swala zatru ngazikubaliwao. Ye swala, إن الصلاة تنهى عن الفحشاء. Yo uziya ye mndru wiswali, yo humziya, yo humdéranger, yo uka mango, yo uka rido ndro leka djufanya ushamfu, yeka djiwamba ushamfu. E ya pvili ndayi, إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Na ye swala yo tsena, yo uziya ye mndru wiswali, yeka djurenda ndrongo mbi. Ndrongo mbi. Ngapvo tafauti baina ya ndrongo mbi na ushamfu. Ushamfu. Ndapvo wadjundra wabuwa e beauté yahaho, ani eziungo zahaho, bo mwanamshe, uzonesa wandru, uwo ushamfu. Watsu stahiki wazione. Ushamfu, ndapvo wadjihundra bo mwanadamu wakati wambao ndrongo za nguoni, ikao zo zisitiriwa, ko mndru uziono, sha ngo zambo. Ushamfu, ndo swifu mwanamshe uka hafanya ndrongo zatsu ladhimu, na kadja zifanya. Hau kudja zienshi. Idhan, e munkar, ndrongo mbi izo ndazi ndrongo mbi. Ndrongo mbi, ndo udjuso mhono waho ureme mwanadamu mumwe. Izo mbi. Ndrongo mbi, ndo usindiha mndru umtaabishe nafsi ya moyo hahe. Izo mbi. Ndrongo mbi, ndo henda wende wapvatse mwanadamu, utiye fitina, no yarendwa nayi, izo mbi. Ndrongo mbi, ndo undjiya ho msirini ne makoshi, waundre mndru uswali, waeshe, umrende nayi, izo ndrongo mbi. Ndrongo mbi, ndo urenga mwanadamu, utsona ushahidi, utsona mahakama, sha ndo utsoka wi mwanadamu, wembe dume, rendo mledjeza pvanu ngudjo rizingamanya na rimsihe rimtreshe shivani, yatsiparo fungulwa, iyo ndrongo mbi. Ndrongo mbi, ndo urantsi mndru prison, ulona uwade pvoko, katsu utundwa ni twabibu. Ulona uwade, ulo na banguzi, izo ndrongoo mbi. Ndrongoo mbi ndo uroha hitswa mwanadamu, umrohe hitswa pvatsina haki. Izo mbi. Basi Mnyezi Mungu ngurambiya uka, nyi wandru mswaliyo, nyi wandru mwaniamini, eka ngamswaliyo, namdodjuwa uka ye swala namuamrishani inu, ye swala inu, inu barrière, unu msutru, wa udja umziyeni mtsidorenda nayi, yapvo uswali, urendo nayi, ulo mshafu, ye uswali, urendo nayi, ulo mshafu, yapvo mwanadamu naredjeyi, narevize ndro, ye swala yahahe. Ba idjo kiri ke swala yahahe, iyo tsi nde swala Mnyezi Mungu yayandzao. Yo nde swala yeye yaifanyao, sha iyo tsi nde swala Mnyezi Mungu yayandzao. Wananya wa Komori, pvo rilo harimwa suala inu yambao Mnyezi Mungu yarambiya uka swala yo uziya mndru uswali, yatsidwamba ndrongoo mbi, yatsidorenda ndrongoo mbi, wala yatsidwamba ndrongoo za kishafu. Wananya wa Komori, sontsi piya ngaridjuwao banki. Banki, eka ramba banki, yapvo iho tsi mahala ha utsasha muhogo. Iho tsi mahala ha utsashiya ndrovi. Sha iho mahala ha utsaha wana mapesa mndru yarumiye. Banki. Twayib. Msihiri. Mndru yandjiya msihirini wo ngudjo ka uroha na ndrongoo indri. E mndru yandjiya banki ngudjo ka uroha na ndrongoo indri. Haina mndru yandjiya banki, ilo daho la mali, ilo jumba la mapesa, yeka tsoroha na mapesa ba randjiya banki. Yo sabuzi. Haina mndru yandjiya banki, e maposho yahahe yo katsodjaya mapesa ba hari handjiya banki. Ngodjo udjo undjiya harumwa banki, ngawe na konti ilo na mapesa ho banki hula. Basi ngoroho mwango dju, urohe nkobo haza matsozi, ha hindri, hauka wandru walo ne konti yahaho kwadjakiri waunike wala na mapesa wahaho. Ziutaabisha. Eka undjiya banki ilo na mndru mroha. Mwende mparisa mba hindru ndziyani, hula ndza uhule, mwambiye kani hule mendru, no hamba ntsina mba hindru, yapvo we udjuwa ukaye mwanadamu wola. Haroho banki hula na maposho yalo mahavu. Atsona mba ndrongoo. Ye msihirini. Eka hudungana mndru ndjiyaho msihirini. Ho ndjiyaho msihirini, ye mali, ye mapesa yo msihirini, izo tsi euro hama nde yo banki. Izo tsi dollar hama nde yo banki. Izo tsi riali hama nde yo banki ya Komori. Sha ye mapesa yo msihirini, wendjiyaho msihirini, ngondo wagabili mfaume Ghafur, wokwe hazayi hambwa Ghafur, ani msamihi, hazayi usamihi. Yo ismu yahahe. Ngondo wagabili mfaume Rahim, Rahim mana Rahimu irumbi. Ngondo wagabili mfaume mwinyi irumbi, yani tajiri wa msamaha, tajiri wa irumbi, Karim, tajiri wa upvadji, ye mndru wa utowa, ye mndru wa urenda wandru zema. Ngondo wagabili mfaume, ye hambwa Aziz, Adhim, Latif. Ani mndru Latif, mndru pvoko ye mpole. Ngondo wagabili mfaume mpole, mfaume mwendza irumbi, mfaume msamihi, mfaume mwendza heshima, mfaume wa wema. Wondo wamgabili. E ngondo wamgabili utsahe ndri? Yapvo ngondo watsahe utajiri ula yalo nuwo. Ndo utajiri wa irumbi, ngondo watsahe irumbi ho msihirini. Ngondo watsahe rehma ho msihirini. Ngondo watsahe lutfu. Ani watsahe uke mndru mtulivu wa kheri ho msihirini. Ngondo watsahe mahaba, hauka uwo mndru wa mahaba mendji. Wone mndru yarinike mahaba rilo nayo yanu. Woyalo na mbapvi, nene mndru mshahe, woyalo na mbapvi, nene mndru mahe, woyalo na mbapvi, mbapvi za mahaba rilo nizo hunu, zinirinikiwa zo ne Habibu, ne mwinyi mahaba. E mwinyi mahaba ndo Mungu. Basi mndru ndjo msihirini, ola ngondo atsahe, ngondo yagabili ye tajiri wahe mahaba. Ngondo yagabili ye tajiri wahe shirumbi. Ngondo yagabili ye tajiri waho upole. Ngondo yagabili utajiri waho usamihi. Basi kandja oda hunu ula he tajiri, ngudjo ka uroha ne ndri, ngudjo ka uroha no utajiri. wa irumbi, na utadjiri wa upole, na utadjiri wa hishima, na utadjiri wa mahaba, na utadjiri wa handza uwabaki. Sha zila kuna ka uzirumia ho msirini, werenga mapesa ho banki, wo kuyarumia ho banki. Wo ubaliya hwende huyarumia pvondze, hau huyabaliya hwende za Komori, hudo yarumia hula wandru wo uwono uka ngawe na wana mapesa, ba ngo waho. Ngawe na wana mapesa, ba hulu gari. Ngawe na wana mapesa, ba ngo wapvo wandru. Ngawe na wana mapesa, ba ngo piho le pandu. Ngawe na wana mapesa, ba ngotro mdjomba waho no wasaya we dahoni. Yaani, zila urenda wandru ngwadjuwa uka ngawe na wana mapesa. Ehe, yeka undja hota omsirini, huhondrana ne tadjiri wahe she irumbi, ne tadjiri wahe rehma, ne tadjiri wahe ze nyandzo, wahe mahaba, ne tadjiri wahe upole. Basi ngo bali wo utadjiri ula usi pvondze, wenda hadiso kabili wandru, we watola ila, ula utadjiri ulo nuwo, hindri, urongo wandru. Utadjiri wa irumbi, wandru ngwaono she irumbi shahaho, kakuwo kupvendza wanadamu wataabihe. Utadjiri wa ulutfu, latwif, ngoko mndru mpole, wandru ngwaono uka we mndru mpole, we tsi mndru mdziro wa urongoa nayi. Ha hindri, hauka hula o dahoni hahe tadjiri. Ngoroho na utadjiri wa usamihi. Hauka huroho msirini do dahoni ha utadjiri wa usamihi. Ngosamihi wandru. Sha ika hundja ho msirini, horoha ho msirini, wende hugabili mbeu ya wandru ya marindi huyibi. Apvo huroho msirini na maposho mahavu. Kudjaroha no utadjiri wo msirini. Weroho msirini, wende hugabiliwa na mapesa wa mdji, watolwa wadji wafayi wo mdji, ya mashuhuli, hau ya mtsango, mapesa yetsoka yontsi ya mdji, hugabiliwa na mapesa wala huwa nogo. Na pvala hula msirini. Na pvala huroho djumwani. Horoho djumwani nde hono ye udingo zingare mapesa. Hurengiwa na mapesa wala huwa nogo bahi. Na pvala hula msirini, yapvo amini uka msirini huroha, sha huroha iho na maposho mahavu. Maposho maruvu, yatsona mba hindru. Wende ho msirini, huroho msirini, hudja ngawe wa pewu, ngorendo wandru unayi, amini uka hundja ho msirini, ho dahoni ho utadjiri, sha huroha mhavu mruvu, kutsina mba hindru. Wakomori, wana mariswaliyo, yo nde maana ya swala. Mnyezi Mungu nde uzambo, she uzambo tsi ndami, hamba: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Swala yo uziya ye mndru wiswali, yo humziya na twabiya mbi. Ehe, eka huzilwa kutsina twabiya mbi, kutsina makalima mayi, kutsurenda nayi, yapvo uka mndru hindri? Apvo uka mndru mwema. Apvo uka mndru wa irumbi, we uka mndru mpole, yapvo wandru piya wo usinganiya wa ukurubiye, ko mndru wa hudeya, waka we tsi mndru wa pewu, ko mndru wa hukaza zifungu, ba we tsi mndru wa pewu, ko mndru wa utamani ufe haraka, ba we tsi mndru wa pewu, ko mndru wa huombeya dua mbi eka hufu, ba we tsi mndru wa pewu. Idhan, yapvo ye swala wanama wa Komori, ngetriyao nvuu ndrongo hindri, narasheleza mabadjana, na juzi, ye swala ngetriyao nvuu, ula uhayati wakana Muhammad, raye djaka mtrume. Ye swala ngetriyao nvuu, ula uhayati wakana Muhammad, kuyani kwa utrume, yambiya ye maswahaba wahayo, kayina udjo silimu, na kayina twabiya ndjema. Yapvo ye swala ketsu swihi, Mungu nde wambo, ye swala kayitsu kubaliwa, ye swala yahaho ketsu kubaliwa, eka ze twabiya zahaho ngizo mbi. Ye swala kayitsu kiri, kena uhufayi, ye ntsihu ya kiyama, eka ze amali zahaho ngizo mbi, ani, ye twabiya yahaho ngiyo mbi. Wakomori, ye mwongozi ngurambiyo ka, صلى الله عليه وسلم: يؤتى بأناس يوم القيامة. Ngapvadjoka udja wanadamu, beya la wanadamu, ngapvadjoka udja beya, hirimu ya wanadamu ntsihu ya kiyama. بأعمال, ngwadjoka udja na amali zindji za kiri, za swihi, swala, tsumu, zaka, hedji, za kubaliwa. Ngwadjoka ubala amali zindji za utadjiri wa akhirani. Ngwadjoka uka matadjiri wa eza amali izo, entsihu ya kiyama, sha Mnyezi Mungu ngwambuka, sha mtrume ngwambuka: يجعلها الله هباء منثورا. Ngwadjoka udja na utadjiri ula, haureme mfano wambaka, يؤتى برجال يوم القيامة. بأعمال، يؤتى برجال يوم القيامة لهم أعمال كجبال تهامة. Ngwadjoka udja na amali zindji hama milima tsiyo ya baina ya Arabie Saoudite na Yemen. Milima mihuu. Mtrume hakaurema mfano ka. Apvo Mtrume hakaurema mfano wahe milima wala wadjo hudjuwa. Apvo mreme mfano waho mlima ridjo hudjuwa si rongowa lugha inu. Ngwadjo udja na amali pvoko ngazidjo majabali, djele jabali la Ikoni, djele jabali la Itsunzu, lila la Kazwaye, le djuma lila. Waro ngwadjo udja na amali pvoko ngazidjo dje majabali yayo. Sha Mtrume ngurambiya uka, يجعلها الله هباء منثورا. Mnyezi Mungu ngudjo kaurenga ze amali zila zilo hama majabali, yazirende gava zeuhe. Ye hadithi iyo itriya emiyo yahe maswahaba wa Mtrume hidza. Wamuzisa, يا رسول الله، جلهم لنا. Rambiye wandru, awa wandru hindri. Wandru wadjo kaudja na utajiri hama nduwo, urendwa gava leuhe. Pvahe Mtrume hawambiya uka, wandru wao, wo hama ndanyi, يصلون كما تصلون. Ngwaswaliyo hama nde namna mswaliyo. ويصومون كما تصومون. Ngwafungo tsumu ya Ramadhwani, lelo hama nda inu, كما تصومون. Hama nde namna mfungao tsumu pvanyu. ويأخذون من الليل كما تأخذون. Wo uswali ze swala za masihu, hama nde namna mswaliyo ze swala za masihu pvanyu. Isho tsiso, wana Makomori, isho tsiso. Ngamrongozo wandru mswaliyo, ndami na ngariswaliyo. Ngamweshelezizwa wandru waswaliyo, ngareshelezizanao, baba nimweshelezao, nedjishelezeza wami pvangu. Ngapvadjo kaudja wandru ntsu ya kiyama wabaliya amali zindji, zidjo ka hama ndele jabali le Ikoni nele Tsunzu. Ze amali izo, Mngu ngudjo kauzirenda gava, e uzambo Mtrume, ngazidjo kaurendwa gava, yaani kazina kaufaidisha uwenyizo. Ye maswahaba wandja harara, rambiye bo Mtrume, hamba wandru wo hama ndanyi, ngwadjo kaudja na swala zindji, na tsumu zindji, na zaka zindji hama ndanyi. Yo muhima ngwenda pva. O muhima ndo uka wandru wao, إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها. Eka wadjo undru, wandru mbapvi hanu walo namna furswa, waurenda nayi, pvatsina ka mndru nguwaono, wo humrenda. Waparisa taratibu za urenga wana mali wa mdji, pvatsina ka mndru wazidji, wa mnogo warenge warumia. Wandru taratibu za urenga wana mali wa sirikali, harumwa ye wizara ya ndani, pvatsina ka mndru wazidjuwa, wamrenge, pvatsina ka mndru wazidjuwa, warumia. Hau taratibu za urenga wana mali wa shama, hau wana mali wa hirimu, wodjo bwanda warenge, ba kapvatsi mndru yawaona. Hau, e maharibi yadja, handja mba hidzani pvala hadjwa harende nayi, ba ko mndru umwono. Hamba wandru wao, wendza ze twabia izo, ze amali zahao zindji, ngazidjo kaudja zike milima iyo yapvo, sha Mwenyezi Mungu ngudjo kauzirenda هباء منثورا. Ha hindri, hapvo yaka, eka wabwandaya, wo udjo urenda nayi, baada kapvatsi mndru waono. Sha, wana matukufu, ntsutsaha ritsindzane twamaa. Ye mndru rambe hadithi inu, wo nde ndrume ndjema ya Mwenyezi Mungu. Sha pvahe Mwenyezi Mungu ngurambiyo tsena uka, nguridjuwe namna yariumba, uka si wandru wa udo renda nayi. Eka rirende nayi, naripveze rido tubu, ba haumbu milango ya mbepvoni, haibaya yontsi piya ba ni mdzima. Harumwa mwezi wa Ramadhwani, yo ubulwa yontsi. Ye milango ya mbepvoni yontsi piya, yo ubalwa. Eka mwezi wa Ramadhwani uhisa, ba ni mdzima kodja paro balwa randzi waumbwa. Anda upvi wana wa Komori. Yapvo ndo pvahanu rarantsi waridje rudo ramba mfiya. Eka risa rindjao hidzani, mndru arende nayi haaswi. Ngandzo mndru apveze yarattrape yapvo, yende yadjihose, ili ye swala yahe tsidjo enda irende ha هباء منثورا ntsihu ya kiyama. O mlango uwo ndawo, wo ndo mlango wa tauba, ndo mlango wa istighfar, ndo mlango wa mndru utsaha swamaha. Wanama, ndo mlango wa mndru utsaha swamaha. Sontsi piya ngarirendao nayi, ndjamba ngarirendao nayi ndami nanyi. No ngariswaliyo. Ye wa kheri harimwanyi, harimwasi, Mtrume hamvumbuwa hamba خيركم. Hamba uka, hayina mdzima harimwanyi. كل بني آدم خطاء. Au كل ابن آدم خطاء. Hayina mwanadamu ye mndru wa ufanya mapotro. Sha ye wa kheri harimwa wandru marenda nayi, endo pvumwe bo mtrume. Harimwa wandru marenda nayi ngapvo wa kheri. Endo pvumwe, e wa kheri harimwa wandru marenda nayi nde yapveza yarambiyo yadjiratrape nda harimwa mlango wa bulwa, watsuparo ubalwa randzi waumbwa. Yenda ba Mwenyezi Mungu nsamihi zo narenda djana, nsamihi zo narenda juzi, nsamihi zo na badi dhambi dzima ilo, kalina usamihilwa watukufu. Jamais, kalina usamihilwa mpaka lalise hunu. Edali, ndilo wadhulumu mndru, mba indru yahahe. Ilo ngandzo umsamihi randzi, ayi ngandzo uiredjeze. Emba indru ya wandru wairenga, nge wende watsahe Mwenyezi Mungu ya usamihi. Eba wotsi muhima. Harimwa wandru warenga wana mali wa mdji warumia, na ila mali ya wandru wa mdji wontsi pia. Aba ngwadjuka waparisadje, wawaredjezeze haki zao randzi nge watsahe Mungu awasamihi. Wawahelelea. Eba wotsi muhima, wandru walo harimwa ze wizara mbali na mbali, wafanyo hazi imo, wendo hata waparisa mna shwabaha, warenge mna mali wa wandru, wala mna mali wa he wizara ila. Wala mna mali wa ho Komori, hena Mkomori ngena mna funvu wala, ngena mna centimes, ngena mna robo, wari wala. Warenge mna mali ula wende warumia. Eba wana mapesa wao kwana wataabishe ntsu ya kiyama. Uya kaena Mkomori ngena funvu wala. Ya wandru ngwadjuka wahundra dji wende watsahe wasamihi. Eba wotsi muhima wakati wakobewa madjuna ya ntrende, na madjuna ya magondzi. Yero wandru walowa nayi. Na madjuna ya mapesa, na madjuna ya visa za hedji. Madjuna ya mapesa, na madjuna ya magondzi ya tsindzwa, na madjuna ya ntrende, na madjuna ya visa za hedji. Ngazikusudiwa wandru ndini e madjuna yao. Yo kusudiwa, warako yatowa, wo ya kusudiwa kana ere wandru walowa nayi, watsodjo shinda wenda hedji. Serikali, namrengeze visa zinu, mwaone maraya wahanyu, walo ntsi dju hanyu, woko ngwaona uhayati mdziro, kwana ushinda wadje hedji, namwanikeze visa zinu, wadje ho hedji. Wahe mwendza baraka wa serikali, ngudjo hazirenge hazanyisiza, e mawaziri, ili hena waziri pvala, ende yanike wandru wahahe, resheleze voti zidjao. Pvao wala mamasikini bo mnya wanikoze visa zila, ngwendo wadjisuka, fulani ye mndru yanike visa nendo hedji, hau nike visa nendo hedji, yo tsi yahahe bo mbaye. Yo tsi yahahe bo koko. Izo visa za wandru, izo zahaho, we wanikiwa yo yahaho, yatsi uhule he visa yahaho. Wana magondzi wo wahaho, wana makarto ya ntrende wo wahaho, utsihulwa hambe ndro haho. Eba wanadamu wao, wandru walo mali ya serikali wakati. Oya kamndru kana usamihilwa mpaka yaredjeze haki ya wandru owenyi, yawaredjeze yo owenyi randzi. Eba wanadamu ngwaodje hosoni mwa Mwenyezi Mungu. Pvanu nkodo namba mndru ngena ndro hangi mndru ya wadhulumu. Amdjuwe na wapve uso, nambe nsamihi ba tsi udhulumu, uparo kana mna idjavu tsi upvohoye, uparo kana mna famanga tsi upvohoye, uparo kana mbeu ya mhogo tsono pvanu waye hantsi, tsende tsi idjusa nisamihi. Wo mndru mdzima waili, wararu. Sha mdji, mali ya mdji, mali ya sirikali, mali ya wanayi, ya mayatima, yapvehwa idje inikwe wandru watsu, mali yapvehwa idje idje ihudumu ndrongoo kadha za daula, wahu wairenga waidjula shawiri shahaho. Iba wo tsi muhima. Iba mndru kadjesa yarambuwe, kahesha ze ndrongoo zinu, kadjesa yarambuwe, kapvo katsina swama haidjuka parenda hata ikubaliwa. Itsono kangulindwa. Kadjende ahimiswa mndru mdzima. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ye mwongozi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngwambo uka: أتدرون من المفلس؟ Hapvo se maswahaba wahahe watukufu, wandzani wahe, hawambia uka ngamdjuwao wandru wadjoka udja na unayi, na pvwakana utajiri ntsu ya kiyama. Yaani wandru wa faiti. Wakana utajiri dja fulani na fulani, riwadjuwao, wa masiwani, wa faiti. Bahi Mtrume hapvo se maswahaba hawambia uka ngamdjuwao wandru wadjoka uka wa faiti ye ntsihu ya kiyama. Muna rihifadhwi ritsikira madu wandru waka Mngu warendze. Ani suala hama ndiyo, wana wa Komoro, ibidi mwanadamu Isilamu, ulo na haja ne ntsu iyo, ulo na haja, amzamoro, nde ulo na haja ne ntsu iyo, uko ye vumbulwa Mngu, ye mhara, ye vumbulwa Mtrume, ye mhara, sha tsi lawo pvoko ye vumbulwa Mngu, wo tsi wahara, ye vumbulwa Mtrume, wo tsi wahara. Basi ibidi mwanadamu pvoko ye vumbulwa Mngu na Mtrume, ne ntsu ya kiyama, ye mhara, ye shahadi thamani yo, ye mashishiyo ya hime. Mtrume nguzise maswahaba wahahe uka: Anga mdjuwa we mndru, le beya lidjoka udja, wandru wadjoka udja ntsihu ya kiyama, wake faiti, ani wafaitiha, ntsihu ya kiyama. Anga mwadjuwao. Bo Mngu wahimba ze suala ishughulisa ze akili zahe maswahaba. Wamba, ya Rasulallah, karitsu wadjuwa wandru wao. Rambiye wo, yo mndru ndri. Waye Mtrume hamba uka. Raha wedja wanike djawabu, wambiya Mtrume uka, ye mndru faiti rimdjuwao bo Mtrume, hunu hatru, harumwa ulemengu hatru hunu duniani, mndru ulo faiti, mndru yafaitiha, wo mndru yakana mba hindru, yarumiya ta yahisa, hau yamshinda, yamfotsoha, yairuma na yahisa, yarende hadjo wandru djina. Wo mndru yafaitiha. Waye Mtrume hamba la, wo ndo mfaitiho wa hunu, sha wo mfaitiho wahe ntsihu ya kiyama, wa wandru wadjoka udja na mali zindji na undro, hata wao ngwadjoka udjibiwa ho ziwona, waka ngwadjo uziwona ze amali zawo. Ngwadjoka uziwona ze amali zawo. Ngwadjo onesiwa zo. Basi eka onesiwa zo, ze nafsi zawo ngazidjo urahushi zivumwe zibowe. Sha wo mtsezo ngodjoka hudja. Apvadjoka udja mndru yadjambi uka bo Mwenyezi Mungu. Hayi. Woyi fulani. Woyi aparo nirenda nayi, woyi aparo niuwa, woyi mwanajeshi nimdjuwao. Waparo bali wadja waka uritsambaza harimwa manifestation. Hanireme kola bunduki, tsimwesheleya, woyi ndaye, no senge na thawabu tsezi. Yapvo na pvakeza hamba lelo. Ola mwanajeshi, ze thawabu zila zipvunguziwa zinikwa ola mndru yaparo remwa le kola bunduki. Pvadji wasambi uka bo Mwenyezi Mungu. Woyi fulani, woyi rika ho mdjini, hatsondharau hanilapviza, haridi hanikaliya, tsanga mwono harumwa le buku lahangu pvanu ka hakaunikaliya, narundreza ubadiliana pvanu apvasa. Yani kwamba pvipvala yabale enza. Pvadji wasa tsena. Ya Allah, woyi fulani. Wadani udjoka udjuwa pvahe yadjambi uka, hayi, wanda wala wandru wakaunivundze ntsu ila harumwa bure, wakauniuwa. Narikitsa sena riredjeza. Wana mama jeshi, wana mama gendarme, wana mama polisi. Inu risala iri husuo sontsi piya. Inkedja husuwe maraya bahi. Bari mwepve anyi majeshi no. Mwepve sha na Azali kana humrendani nayi. Mwepve ne sirikali no mndru maoni ba kana humrendani nayi. Sha attention. Nyi majeshi wa Mungu randzi, eka mkubali, ngamdje mke majeshi wa daula. Haina urendo mdru isilamu na ina fikiri nkado shiwe na djana randzi. Bali eka eka swali. Eka mwanajeshi utsu swali. We gendarme utsu swali. We escadron utsu swali. Ah, izo zindrwadji. Apvo wakati uwo, wo mdru pvoko, wo mdrwadji, we tsi mdru ndasi, ye kweli. Sha eka wo mdru, wo mwanajeshi ukoro hapvo ende huswali. Hudja hunkwa amri uka fulani na fulani ngebidi waulwa, ngebidi wasindihwa, ngebidi wavurizwa gazi ho matsoni, watsido nandro. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Basi amini, uka eka ye amri yo kaidja stahiki. Eka ye amri, wo unike amri ukarenda nayi. Ye amri yo kaidja stahiki. Sha ndo tsoka renda nayi be shefu waho nguzandzo, amini uka ngodjo razi radhi za shefu wahaho. She ntsu ya kiyama, ye majabali ya swala udjoka uyabaliya. Wo utajiri wa swala udjoka hubaliya, nguwona wandru wadjoka hurenga. Wende mhavu, wende maruvu. Wana Makomoro, wangasi harumwa swala. Haina mwanadamu uswali, ye swala ngiyo na hazi mfanyao. Idhan, yapvo ye swala, ngaitiyao nvuu, ngiyo nguzo, okay, inu nguzo, miongoni mwa ze nguzo za Usilamu, ye swala ngiyo nguzo, ngetao nvuu hindri, ngehimisao hindri, ngehimisao ze twabiya zahaho. Hauka hundjao swalani, hamba Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ye mhuu. Ye mhuu raha na mbaba hangu na mdzadze hangu. Mwenyezi Mungu, Allahu Akbar, ye mhuu raha no wana hangu. Ye mhuu raha no wandzani wangu. Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu, ye mhuu raha ne mdrumme hangu. Mwenyezi Mungu, ye mhuu raha ne mdrumshe hangu. Ye mhuu raha ne mashemedji wangu no wadjomba hangu. Ye mhuu raha ne mawaziri wahangu, ne madhwamana wa daula wahangu. Ye mhuu raha na mufti. Mwenyezi Mungu, ye mhuu raha ne mafundi wa dini. Allahu Akbar. E baada yapvo, usihi rukuni baada wasome Fatiha, wamba iyyaka na'budu. Ngari womba bo Mungu wawe, sheko mdru wasa tsena. Wa iyyaka nasta'in. Na wewe nde mdru rihutadjia umsaada. Sontsi piya ngari, basi omwiso ngwambo uka, ihdina, rokowe sontsi. Hahindri, hauka huma harumwa swala, ne swala, Nga harumwa, uhuvoso etajiri wa rehma, etajiri wa wema, kuna udjo utamani mba indru wa weshe, kinyume eka wende harumwa banki. Wakwele wambuka, rinike wana mali ya pvo sontsi pia. Ngomnikwe karti ya mnike wa weshe. Sha utajiri wa msirini, kuna kauzamba wa weshe. Ngodjo kamba rinike sontsi wo utukufu wahaho. Rinike sontsi wo wokofu wahaho. Hindri, ili esa udjo ubalia, ye rehma udjo kazirenga pvala. Wende wa mndru ula pvahe harenge rehma harumwa msiri mradji. Mdja mtsanganya rehma mbili yapvo mwelewana. Sha eka urenge rehma hunu, pvahe ulende harenge ubwabwa hula, kamna paro elewana. Inde mana ritaabisha olelo, ulemengu wa lelo. Nusu ngwaswaliyo, sha ze swala zahawo ngapvo wana mafontshe. Ze swala zahawo ngapvo ndrongo zitsokiri. Hauka wendo ukao hapvala wa roho msirini, ngwatsingodja wandiso uwa wandru. Ngwatsingodja wandiso lapviza wandru, ngwadja ngwamenase wandru. Wallahi zo udendza. Tsiwono. Tsishiya. Wandru, waroha Komori. Wakana maesha mema Komori. Warambiyo watra wa Komori, hauvukisha ze nafsi za moza hawo. Ba wa marusi uka ngwadjo hulwa wafe. Ngapvo walo Maore lelo raha watsu waswili Ulaya, ngapvo waswili Ulaya. Awo wandru wa marusi wandru indri, awo wazungu watsu swali. Wa wanadamu waswaliyo. Inde mana namba uka, nyi wandru mwambo ngamwandzao sirikali, kamkaradhi randzi sirikali yahatru. He namna Mungu yadjo ukaradhi, kariwandza ndro. Ba wo nde mahaba ya kweli. Wallahi, mimi ngamwandzo. Ndjadjo paro djisa emandza, niwaombe dua mbi. Wama Isilamu, Isilamu kaombwa dua mbi. Sha ye Isilamu, ye urongowa nayi, eka ngudhulumlwa, eka ngwandzo utsirongolwa nayi, utsidhulumu. Idhan, wandru wa marusa, wandru wawo, wamba ngaridjo muwani mfe, wawarosha wale watsu wa Parisa, wa wandru waswaliyo, awo wandru ngwafikiro djene ze swala zahawo, إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Ngapvo hadithi ino tsenga uka, من لم تنهه صلاته عن الفحشاء والمنكر لم يزدد من الله إلا بعدا. Haina mndru pvoko ye swala yahahe kaidjamziya na ushamfu na urenda nayi, basi mndru uwo eka ye uzidi uhenda hule na Mwenyezi Mungu. Haina mndru ye swala yahahe itsohumziya na urenda nayi, na hwamba nayi, na ushamfu mwindji, basi mndru uwo, ye uzidi hosoni mwa Mungu, hwenda hule. Yeka zidi ukurubifu, ye uzidi hwenda hule. Ne Qur'ani ngerambia ukaya, pvo rilo harumwa mwezi wa Ramadhani, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Nde aya tsi ndi ayo. يا أيها الذين آمنوا. Henyi wandru mdingo uswali. Henyi wandru mwaamini Mungu mwendao hata mweswali. Henyi wandru mwaamini Mungu mwamba mumnika wahati wahanyu. كتب عليكم الصيام. Ye tsumu ifarudhishiwa mwifunge. Hama nde namna yakafarudhishiwa على الذين من قبلكم. Wandru wa mtrendeyani. لعلكم تتقون. Hwenda, eka mwifungu he namna Mungu yandzao, ngamdjo ukana ukurubifu wa Mungu. Ngamdjo hundra na ukurubifu mwa Mungu, muhundre ze rehma zahahe, muhundre wo upole wahahe, muhundre she irumbi shahahe, muhundre ye amani yahahe, mzirenge mwende mwado zirumia mahala hundro djina. Sha eka ufungu tsumu ya Ramadhani. Apvo tsi ndja harumwa tsumu na pvanga sa harumwa swala. Amziyo ya. Wana Makomori. Iyo ndi swala. Haina mwanadamu wandzo ye swala yahahe imfaye ntsihu ya kiyama, na ziye yatsirende mndru nayi, na ziye yatsilapvize mndru, na ziye ushafu mwindji. Ba ze amali izo ngaziriskeo, zirengwa ni wandru wadji, na wewe ziwona. Urenda nayi kazi yanshi. Tsidjo handza ndorema mifano yaheze sirikali zindrwadjina za hama Arabie Saoudite, pvwarahitswa ye maraiya wahawo. Tsidjo handza ndorema mifano iho. Sha wallahi al-azim, wa Komori. Aho ndorema mifano harumwa ze sirikali ne maraisi wandrwadjina, aya umahaba yahangu nawo hawisho shiyengo, ya umahaba yahangu nawo. Eho ndorema mifano harumwa sirikali na daula zindrwadjina, watsohelewe lugha nambao, eba huntsu poteza mirongozi. Atsi kairi pvo nandzo nivungue mfano, narema mfano, tsireme mfano waho wedzi wa mbeu za miri. wa mbeu za mhogo. Tsireme mfano waho wedzi wa mbeu za marindi. Tsireme mfano waho wedzi wa mali za mdji. Tsireme mfano waho wedzi wa mali za wizara. Tsireme mfano waho wedzi wa mali za tengwe. Hata eti horo wedzi wa mali za sirikali. Yapvo nazo nireme mifano hata naswiri mfano wa sirikali. Ati kairi nirema mfano waho wa karibu mami. Ikao ngwadjo nendela, ngwadjo nidjiliya trangani nefiwa, ngwadjo hundjushiliya wadje wandzihe nehifa, ngamdjo wendela trangani wefiwa, ngamdjo wadjushiliya nende na wadzihe wehifa, eba tsi kiri nirema mfano wa Ramadhani, eya utsi mahaba. Ebe mahaba ndayo pvoko wehifa, ngwadjo kauona nayi. Idhan, haina wandzo eswala yahahe imfaye ntsihu ya kiyama, Mnyezi Mngu ngurambiyo, eswala iyo itsidungwa na twabiya mbi, itsidungwa na urenda nayi. Na mdjuso mdudi ngohi, ba wo mwawarwariya wakozao, ngwashemezao. Na mdjuso mdudi ngohi, ba wo mwawakadamiza, ngwataabihao. Na mdjuso mdudi ngohi, ba wo wana hao, no wandruwashe hao, ngwasisimuhao ze mili zahao. O muda mwindji upvira wanadamu watso waona. Na mkeradhi mhozwani ukwezi watukufu. Eka kamtsuhozwaniwo, hairumbi mwashihundra na Mungu. Eka kamtsuhozwaniwo, ho wana hao no wadjuhu wahao, ba nyi warumlo hama ndawo. Ena mhozwani ze nafsi zahanyu, ze swala mziswali, ri dingo humona ni mwezi swali. Mziye dingohi, zitsidjo mbo mohani. Na mziye bo magendarme horenda nayi, mtsitowe amri ya urenda nayi. Na mziye ziya bo wanajeshi. Amdjoka tsi nyangu. Yo tsi nyangu ho mdru amba uka ntsutowe amri ya shefu hangu. Sha attention. Baba ho ye hidaya, udjoka unikwayo ni Mungu, we hundra maswa na uso, amba ntsutowe amri na mi ngami tayari ndémissionner. Amini uka hidaya udjoka unikwayo ni Mungu, yo nkuu. Raha ne hidaya udjoka unikwayo ni shefu haho. Ntsina udjo urantsi urema mifano yahe dhulma, wake dhulma ngiyo nyindji yo masiwani. Ro wafungwa. Ro warantswa mo malahoni hawo. Ro wana watiti warendwao nayi, pvatso mahakama ya sekuwao sharia hina mnika undisha stahiki. Ro walo karibu waona we dhulma waisaidiyao. Ondro pia ngwarendao nayi, ezili pvaka zitsi zema. Idhan, Mnyezi Mungu eswala, ngurambiyo uka eswala ya kweli, yo uziya mwanadamu yatsirende nayi. Wanama wa Komori, hunu duniani ne duniani mafitsi. Ngaripvao dingo henda. Hafariki juzi bwana mufti, rahimahullah. Mngu na mrehemu imlaze pvema. Hafariki juzi, harantsi wana, na malongo, nane ze mali yakaulipvwazo zirantsiwa ngizo hunu. Wakomori, pvakaya mdru mzade, yakana mwana mma hahe. Warithi nyumba yakana étage ndraru. Warithi nyumba yakana étage ndraru. Ye mwanamshe ola ye avocate. Ye mwanamshe ola, ze relations zahahe ho mahakama, zo zidjiri siri, amdhwanu kene 99. Ye mwanamshe ola ho mahakama, yena relation ndjema na yene majuge. Ye mwanamshe kadjalolwa, yapvo katsina wana. Ye mwana mma hahe ngena wana mfukare. Na wadjuhu watimizi wane. Hauka wana mfukare langa pvo walola. Basi, ye mwanamshe hadécidé, hadja huba, ya handza yarenge nyumba ila kamili ze étage zo ndraru zike zahahe, ili ye mwana mma hahe yatsunde mbahindru. Avocate, hafanya izo yadjuwao za makri. Hafanya haina ruse pia, haina makri pia, no yarumiye sharia, shimnike nyumba ila ike yahahe waeshe. Hazifanya, hahundru mashahidi, wende watowe ushahidi ula, zikiri. Ye jugement idja, ye nyumba ila itolwa uka, ye mwinyi yo nde mwanamshe ola waeshe. Hamu, na ndroso, na utsindzifu twamaya mwindji, ziliya harimwa ye roho yahe mze ola, ziliya harimwa ye miyo yaho wana hahe wo mfukare. Kwadjadjuwa ngwarendao dje, mdzima, haka udodja ho darasani hafundi watru. Hadja hadisa fundi watru hadisi. Fundi watru hafanya intervention handani kazidjakiri. Hafanya intervention usoni mwa mdzadze ola kazidjakiri. Yentsi wakandza wende wafanye intervention ya raru. Basi, wakaze rendez-vous, ye mwana ola hapara fundi hamwambia ka bo futsidje. Eza djiri ndri, hamba ola mwanamshe wa mbaba hatru, haremwa ni AVC. Nge ho lopitali wakati nda unu. Basi ntsihu ndraru hau nne zadunga pvala, e mdzadze ola hafariki. E mndru udjoka urithi e ardhi ila kamili ndo esa ila. E ardhi iridi iredjeyi wola mbaba. Pupa la handza mba hindru itso ya haho. Ngodjo irenga wende wawahe ha muda na ila mali itso ya haho. Ila tsi yaho mshahara wa haho. Sha ila mali utsudjuwa ila ndapvi. Ngodjo irenga wende wawahe nyumba ha muda. Ngodjo irenga wende dahoni ha muda. Ngodjo irenga yufayi ha muda. Sha linda ba ngapvo wakati ikao ngodjo rapvisiwa yo. Urenda nayi kazi yanshi. Ye nyumba ila ze étage zo ndraru zika uredjeyi mbaba ola, yake ko mndru yashinda nenda yena etsena, hauka ye maadilifu wa yeshe ha intervenir bwana Mwenyezi Mungu. E mdzadze ola halawa dunia, harantsi ye ardhi ila pvala ne ze étage zila. Ze mali rizisinganiyao, wo ubwana riusinganiyao, wallahi, ye thamani yahazo, ye thamani yahazo, mna ntsuda wa damu udjo rende habwe, yahime harimwa mzi mdzima ye ziungo zahaho, yo nde thamani yaheze mali ikao ndo uzirengao, yo nde thamani yaheze eza halali ikao, ezitso za halali ikao ndo uzirengao, basi, o muda nda ula uwo, AVC yureme, o muda nda ula uwo, crise cardiaque yureme, o muda nda ula uwo, horana na wade wa upvadingwe dunia. Sha urantsi matakala hunu duniani ngadjoka urumilwa ni wandru washe. Ayo akili. Ailo fahamu. Kudjazihundra wazibale henda iho. Ye mbapvi ntiti waibale aho henda iho ya swala. Hau ye mbapvi nyindji waibale henda iho ya swala, hau ya tsumu ya hedji. Ngendo yalinde wandru wadjina ndo wadjoka hundra mradi. Yo nde mana pvoko pvaka mdzima, mengoni mwa usiku, hambilwa uka. Ukaunikalia, sababu ndino wakaunikalia. Pvahamba enge ngamina huba ya ukalia mndru, tsidjo kalia mbaba hangu na mdzadze hangu. Engamina raghba ya uvumbwa mndru nayi, bahi mndru nadjo mvumbwa nayi handani mbaba hangu na mdzadze hangu. Meho namba, ekudjadjuha mo. Hamba namdjadjuha mo. Wao ndo wandru wastahiki wahundre ze adjiri zahangu. Sha tsi mndru mdrwadji. Hauka mwamini ukana nerongwa mndru nayi, nevumbwa mndru nayi, apvo ngamfanyo djuzu ze adjiri zahangu ntsu ya kiyama ntsina kauziona. Azidjo urengwa nola namvumbwa nayi. Basi eka mwandzo nivumbwe mndru nayi, ngamdjo do vumbwa mbaba hangu nayi, ngamdjo do vumbwa mdzadze hangu nayi, no yadje yarenge ze adjiri zahangu ntsu ya kiyama. Wananya wa Komori. Haina swala, Mngu ngurambiyo, haina swala uyiswaliyo, itso uhuziya utsirende nayi, basi amini uka iyo tsi nde swala idjoka uvukisha ntsihu ya kiyama. Muhammad, mtrume ndjema, swallallahu alayhi wa sallam, haka hawaswili daraja, wesa alo mtrume, yalo Madina, en plus, yapvo yalo Madina, basi, eka mdzima maswahaba wahahe hafu, wandru ngwendo wamswaliya wamwombe dua Mwenyezi Mungu yamnike ze rehma zahahe, ye huzisa wa karibu mwahe. Aye mwananyasi woyi katsina dene, katsina mndru mwiyo. Pvawe maswahaba wa karibu mwe mfu ola, wo hwamba uka ngapvo dene. Ye mtrume huzisa, ayilipvwa? Kayidjalipvwa. Pvahe mtrume yo pvadingwesa ila e mayiti. Ye hamba, ena mswaliye, na mwishiye watukufu. Ye hamba, ena mswaliye ye mayiti yahatru. Mtrume ngupvo dingwe mayiti. Yo nde sio hakandza nike maswahaba wahe. Mwenyezi Mungu kadja mziya tsi ndo swaliya mayiti za zilo na dene. Sha he djirma ya dene, hakandza wasomeshe. Hakahandza yawasomeshe. Hamba ukaya, ena mswaliye ye mayiti yahatru. Basi eka pvaka mndru mdzima pvala, ngapvo mayiti yaparo hondrwa ye namna iyo harumwa ye tarehi. Basi mtrume hamba na mumswaliye, ba ntsina djuwa mumswala mimi, na mumswaliye nyinyi. Pvaka mndru pvala yakauhozwa ne mayiti ila. Hamba mimi nda urengo ye daraki ndje nilipve dene iyo. Esa ila mtrume ukauha, hende haswaliya ila mayiti. Basi pvwa iswaliya, pvapviri muda, haparise bwana ula harenge dhwamana uka ngudjo kaulipva ye dene ila. Ahwilipvi ye dene ila, pvahamba raha. Mtrume hadaza. Hata hamparisa usiku tsena hamuzisa, ahu ilipvi, hamba tsatsi ilipvi. Pvahe Mtrume hatwali kalima linu hamba uka, الآن ابترد جلده. Hamba wakati rilo nuwo unu, ye ngozi yahahe ilainishiha mbapvi. Subhanallah. O wakati rilo nuwo unu, hede ne iyo kwamba hwilipvi, ye ngozi yahahe ilainishiha mbapvi. Yaani, ilo kalima, yo métaphore Mtrume yakarumia uka, wo utabifu yakahuona, apvasa upvunguza. Yaani, dene, abu nyi wandru mwilwa una rukume, hau si wandru rilwa una rukume, hau wo si wandru rilwa umaliza mdji, sabu si wandru rilwa umaliza shama, sabu nyi wandru mrenga umaliza sirikali. Mtrume pvadingo, swahaba wahahe kadja mswalia ba hakana dene. Asi wa Komori ndo mndru atsudjo tamani Mtrume amswalie nka hafu. Déjà imamu mo mdjini kaka udjo swalia yo mashaka. Haina mndru hutadji uka eka hafariki na mpare fulani afanye bambu si wandru ura Mungu, wadje waswalie ye maiti yahangu. Sha Mtrume nguhambia uka, bwana mkubwa, enge Mtrume haka hayi, hadjuwa uka mndru ulo na dene, kadjadjo uswalia. Yapvo katsina unu wasa udjuwe place haho, mwanama. Mkomori, hwisa udjuwe place haho, ika ngawe na deni za wandru watsu zilipva, watsu tanya uzilipve, hwisa udjuwe place haho, uka enge Mtrume nge hayi, kadjadjo uswalia. Ayizo deni ndazi. Deni za mali. Deni za maduhuli, hama ndazinu. Ze mali za destiné wa wandru wadja zirenga wazikausha waziha mala hundro djina pvatsina haki, izo deni. Wanama wa Komori. Ngamziyo harumwa suala iyo, nifanye mukhtasar, nambe ukaya, ye swala ngayiharayao. Eka ketsu ukubali umdru iswali, eka kudja idundza na twabia ndjema. Lakini, pvala tsimwambiyani djana, uka ye swala, ika hudja baada maha mfukare, idhan ye dini, ho mdru ka mwanadamu Isilamu wa kweli lelo. Eka ngandzo umdjuwe, we uzisa mdru. Epvala fulani mdru Isilamu, aye mdru Isilamu, baye uswali. Epvala fulani ye mdru ndasi, aye mdru ndasi, ba tsi paro mwono msirini. Ayo nde hali maswahaba wakaudjulwa. No watsondao. Ayo nde hali mdru yasilimu yakaudjulwa ni, no wandru waka Maka eka mdru asilimu, tsi ndiyo. E wakaudjulwa dje, nde namna yinu wa Komori. Mtrume swallallahu alaihi wasallam baada hakana mwendo makhsus wa twabia ndjema, wa urenda ndro na hamba ndro. Basi eka harende ndrongoo, wandru watsuzizoweya, no zo ndjema, zo uka mastaajabu, basi eka waono mdru yafanya itrendwa hama ndisho Muhammad yakaudofanya, wotso, ayi, woyi hadungu Muhammad. E namna woyi yaréagisse, inde hali Muhammad alikufanya. Pvala ndo pvahanu wakaudjuwe ke mdru woyi pvanu hasilimu, eka mdru hafanya itrendwa, wakati pvo tasila Usilamu, watsuka wabadjini Usilamu, eka mdru hafanya itrendwa, sha ki mtrume, ani harendwa nayi, pvahasamihi. Halapviziwa, kadjakana haja. Hasindihwa, haswibiriya. Ani, mbapvi za twabia hama ndizo, twabia hama ndizo, zikausababisha owandru we urambuwa mdru ola direct, uka mdru woyi hasilimu. Eleo, si udjuwa ka mdru Isilamu, eka ro wadhimiri mwono harameno msireni nguswali. Sharti sa ridjuwe ze twabia zilo dingoni mwa pvala. Ani, ze ndrongoo zidjande kinyume. Wala udjuwa, mengoni mwa usiku Bilali, Bilali haparwa ni mdru yakandza alole. Hamba bo Bilali, tsorudungane, wende wanirongole, ba ngudjuwa ka uswahaba wa mtrume. Haroha ende watsahe, ani hakaono ka, eka tsi mwana Bilali, abe, eni kahiya hangu, ngamdjo kubalo haraka, ba Bilali, swahaba wa mtrume. Na zila luka mtrume hafu. Oyi mdru yakaudunga naye, oyi yetsi swahaba. Ani e bwana harusi yakandza arongole, wa yetsi swahaba. Sha Bilali, nde swahaba. Apvo ngubalo swahaba, ba ngudjo, ani hama ndapvasa, uka mdunga no fundi wa dini, oyi, ba mbose ne, ye rongowa, mbose anga mdjo kubaliwa. Basi pvo wahenda wakantsi, ola bwana mkubwa wa bwana harusi ngulindo Bilali yarongowe, sha yamrongowe ndro, yamswifu. Kaya bwana harusi watru oyi, we mdru mwema, we mdru kadha, we mdru kadha. Basi Bilali pvahandi sorongowa, pvandru eka hudja ridjereza ndola odahoni hunu. Tsidungane mwana mawoyi, ezazwe mwana mawoyi. Bilali handisa wamba ze mbi zahe. Mwana mawoyi, woyi mdru pvoko ngandzo swibira, hauka harimwa urongowa nayi katsina shawiri. Wanu mwana mawoyi, Mwanama woyi kamdru mrende zema, wakati zo umarusa. Pvanu ye mwanama woyi, havumbwa ze mbi zahahe piya. Nge hadja haka urudi havumbwe ze ndjema zahahe. Iyo nde heli Usilamu warilela. Eka huziswa ndrongoo, ni mndru wandzo yalole mndru. Hau wandzo yalolwa ni mndru. Usilamu ngo uruhusu wambe ze ndjema zahe mndru ola. Harimwa mlango uwo, wambe ze ndjema zahahe. Wambe ne ze mbi zahahe. Iho tsi uminya ndrongoo, sha iho utsaha ola mndru wendo ya mwengariye, yadjuwe uka wendo nangariye mndru pvoko ye namna kadha, ili pvangu ndjo udjihudumu, namna ika mndru udjofanya te mwanadamu wenyi mwashi. Wosi wi. Sha ola mndru pvoko mndru adjamba umkomori, mndru abala bila lolo atsa endo la mndru adjamba ola mkomori. Hambala hende, ba hepvo bila la niswamba ze mbi bwana ola hasinyo muswata, udanganya, danganya, waredjeyi hadja ubila. Ezo ramba nizo la fanya zi. Hamba ni mtrume harilela. Hata tutu hamba namna itso tsi nda ila. Epvo nge, wana Makomori, e malezi ya kiislamu, eka kayatsi, ba ezi nguzo za kiislamu zo kazina faida. Iyo nde heli Usilamu urisomeshao. E aya yamba uka, إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Ye malezi ya kiislamu yatsulundzwa na twabiya ndjema. Afwan, ze twabiya za kiislamu zo pvaharwa, hau zo trilwa ngazi, zo trilwa ngazi ni hindri, neze nguzo za kiislamu. Ze twabiya za kiislamu, zo trilwa ngazi neze nguzo za kiislamu. Ze nguzo za Usilamu, ngazitriyao tashdidi, ngazitriyao nvuu, e malezi, o mwendo, ze twabiya za kiislamu. Ngaridjo udunga maudu, insha Allahu, ye suala yahusu aye tsumu ya Ramadhwani, inu rilo nayo, yo nde nguzo ya raru, ngiyo daraja hindrini neze twabiya za kiislamu. Na mdungano wa kibinadamu. Insha Allahu Taala, bwana Abu, وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marhaba fundi. Alors j'ai deux questions. La première, c'est la personne a des saignements dentifs. Est-ce que ça annule son ramadan, son jeûne ? Dentiste. Non, des saignements harumwa imanyo. Ah, saignements. Des saignements de la bouche. Oui. Ah, d'accord. Eka ye damu ngayirohao, ha taabu yalo nayo, izo kazitsuminya ye tsumu. Kazitsuminya ye tsumu. Ye tsumu, ili relewane ndro pvanu yapvo, ye tsumu, yo umenyeha, hamba indru indjia ho zungoni ha mwanadamu. Hamba indru indjia ho zungoni ha mwanadamu, irudi, tsi ndo ka ngendjiao, mana ngamala pvoko yo ndjio zungoni, walitro shishioni, wakati walitro mbwani, ngandjao zungoni, sha kalitsuminye tsumu. Hauka kazitsu waswili pva, opvahanu, pva utria mwanadamu énergie, pva umtria nvuu. Donc, e damu iroho manyoni, yo ketsuminya itsumu. Ha usikitifu, rika udwa mdjilwa zo kabula uka mraro wa damu manyoni apvo itsumu iminyi hala. Kazitsuminye tsumu. Hata. D'accord. Et question ya pvili, toujours nifanye itsumu à cause de mon travail. La personne ne peut pas faire le ramadan à cause de son travail. Comment il peut faire ? E suala ya pvili ndo uka, oyi mwanadamu pvoko kana udjo fanya, kana udjo funga itsumu, he hazi yafanyao. Naam, effectivement, ngapvo hazi ikao Usilamu upermettre ye mndru ufanya hazi iyo, yatsidjuwa yafunge tsumu. Yapvo selon ye hazi ikao yafanyao, ndo pvanu pvadjoka uka ruhusa uka kana udjo fanya itsumu, kana udjo funge tsumu. Ayo hazi hindri? E hazi hindri? Ah, kadjanika ye. Ya, kana udjo ambuka, eza zo ngapvo hazi, ngapvo baadhwi za métier. Pvoko Usilamu, kotsu kubali, ngo kubali ya mndru, ngo permettre mndru, mndru yake kadji yafunge tsumu, he hazi iyo. Yapvo usiku, apvo nge hama mndru ulo Mwali, usiku ngutowo mudi. Haina usiku. Hauka yo hazi pvoko, kana udjo urenga vacances, kapvatsi mndru itsonda ye, hata idje horeze e hazi, zo tsi nena hazi, yo hazi, zo hazi mahsusu. Apvo mkusudini kazi yapvo, ili ridje ritsahe ridjuwe e hazi ya mndru weka karidja idjuwa, ntsina usubuti na buka kana udjo fanya hazi. D'accord. Wa marhaba. Pour terminer, est-ce que ngapvo dua important à faire avant de commencer le ramadan, le jeûne ? Pvo mtsana ou pvo masihu lorsqu'on a terminé. Wanama wa Komori, engapvo dua makhsus ya mndru funga, ya mndru womba Mungu kabla ya handisa itsumu. Mengoni mwa utadjiri wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, harirantsiza, haina mndru djo kandza ombe dua, yamombe he namna ye yandzao. Yaridi yamombe he haja yalo nayo, he besoin yalo nayo. Kapvatsi dua makhsusu ya uomba pvo mtsana, hau pvo masihu, harimwa etsumu. Kapvatsi dua makhsusu. Lakini, ho khususu ya Mwenyezi Mungu ya utriya harimwa wakati unu. Ne valeur Mwenyezi Mungu ya ihantsiza omwezi wa Ramadhani unu. Eza khairi, ndo mndru ndo omba Mwenyezi Mungu hakuu, omwezi wa Ramadhani unu uke shahidi mwema wahahe. Ani, omwezi wa Ramadhani unu ngodjo wendeza. Basi upvire ndro, namna uka ngodjo mshuhudiya uka hapviri ndro. Ha hindri? Iyo nde but yahe Ramadhani. Ye but. Ye objectif. O muhimu wahe tsumu ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu hauvungua ho mwisoni mwe aya, hamba, لعلكم تتقون. Hwenda, ye natija mdjo hihundre ka mfungo Ramadhani namna Mungu yandzao, ngamdjo ukana ukurubifu wanyu na Mungu. Kamna udjo uda Mungu, hauka ngamuamini uka nge pvo hari yapvo ngumwononi. Kamna udjo urenda nayi batsuo. Kamna udjo, ani, ngodjihisi uka ngawe ndawe naye. Une proximité totale, ya uka ngawe ndawe na Mwenyezi Mungu. Donc, basi ndo uomba Mwenyezi Mungu yadjaaliye Ramadhani inu, imuhisize ndro, ike shahidi mwema wahahe. Hauka wakati wahahe ya daraja, ngudjo garder daraja iyo, hata Ramadhani idjao tsena, iridi mbiriliye ndro ya garder daraja. Iyo nde sens yahe Ramadhani. Ndo uka haina Ramadhani, ngo heyo daraja usoni mwa Mungu. Pvadja pvili uheya daraja, pvadja raru uheya daraja, hata idje hona. Sha tsi lezi Ramadhani pvoko, ngarifungao karitsula mendru pvo mtsana, randzi ndapvo tasata masihu, esa mndru adjo kahula mndru adja ha rattraper za pvira pia mndru harema hata mndru, wakati mndru kutsabi mndru akaka djulala. Iyo tsi lezi Ramadhani, Ramadhani yaka kusudiwa. Naam. Voilà, marhaba fundi, c'était les questions que j'ai eues aujourd'hui. Yapvo, est-ce que vous avez un message à donner à ceux qui te suivent ? Ye message ilo niyo ndo ukaya wananya watukufu wa Komori, narifanye attention ya ze swala zahatru. Ba ye alama ya ukaya swala yahaho ikubaliwa nde ka pvondze mo msihiri, nde ka pvondze mwe swala yahaho, ngawe mndru wa irumbi, ngawe mndru mpole, ngawe mndru msamihi, ngawe mndru tolérant, ngawe mndru wanadamu watamani wake karibu mwaho. Iyo alama uka swala yahaho ikubaliwa. Narifanye attention ya ze swala zahatru, no mwendo wahatru. Ili ritsidjo kana madjitso mendji ye ntsihu ya kiyama. Iyo nde naswiha nilo nayo, odjumwa ye mahadisi yahatru. D'accord. Merci à tous de nous avoir suivis. On vous rappelle que vous pouvez bien sûr retrouver les darsas de notre fundi. Abu, oui. Abu, samahani, ngapvo suala yadja hunu, ya ukaya, e mwanadamu, wori yafanye IRM, hau scanner, ono, ikao ngapvo produit yatriniwa oyo, ani nguremwa, utriniwa sérum. Sérum. Utriniwa sérum. E sérum iyo, eka yundre, eka matwabibu ngwathibitiyo. Est-ce que mwanadamu ngudjo funge tsumu? Eka e sérum iyo, ngaithibitiyo ka, ngaitriyao swiha ho zungoni ya mwanadamu apvo e tsumu ngemenyehao. Sha eka yundre uka lindalao, limprotégéo mbiro hahe harumwa ye mashini ila, hau lindalao, lilo na relation na wala wako kofu koni ho hundrwadji, wa contrôler ye mndru kesa atulwa harumwa ye mashini, apvo ka, ye tsumu kaitsumenyeha. Ye tsumu kaitsumenyeha. Sha eka ye produit itulwa harumwa ye sérum, ngiyo na rôle, ngefanyo hazi ya humtriniya swiha, ya humtriniya énergie, yawe tsumu ngaimenyeha. D'accord. Non. Oh, marhaba mendji. Inshallah, comme on dit. Mashallah. Et puis, ben, n'hésitez pas à retrouver Fundi sur la page Facebook Bahari ya Shikomori. Et la page est partagée. Et puis, ben, on vous remercie de nous avoir suivis. Restez à l'écoute sur Dunia Web. Et puis, demain, Inch'Allah. Fundi. Marhaba mendji.